Wangalizi wandzani ikao mstahamili hau ridunge makati yanu. Riredjei ha mara saya harumwa ye zihazi zahe mwananyasi Maradona Star, ikao djana rika humdjuwa hasibabu nde ze hazi za mafleur ne ze ndziya ikao haka djuma uzifanya harumwa le isiwa la Ndzuwani. Leo ridja harumwa ye jardin, ikao intsi mara handani ridjao pvanu, sha ngaronao mabadiliho mendji ikao ngaparihani hawe makati yanu. Ridje ronese mbapvi ze habari zinu, enamna zipvirao. Maradona, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ra karapvira mbapvi pvanu, leo ridja rihundru ngapvo mabadiliho mendji kabisa. Mndru ngono ziwalo za nyumeni, ikao karidja karaziona juzi. Pvanu leo ngasi harumwa ziwalo hindri na hindri? Pvanu kamwe ristabu nde i laitue, i petsai, na lifeleke, na i kokombru, na i demba, na liputu, na mkadi wenye uze harusi. Voilà, après, pvo na zi ntrovi, madzamso na kula ntrongo. Eka mndru ndo andza angalie ze jardin zaho namna zahanyisiha, mndru nguono hama ye hazi leo ifanywa namna ndrwadjina tsi nde ze namna rikoziona pvanu. Inu idja hasibabu hindri, mndru nguono hama dahunu nga mahalani pvwalo salade djindji na feleke mbapvi ntiti, nga mahalani le feleke ngilo djindji rahane le pitsai, ngapvo mihogo ihimi mbali, leo mana ufanye namna inu hindri? Yaani wasi wantru wa ndrima, mana pvale hususwani wasi wantru wa jardin ordezini, pvale jardin, yaani pvale shintru wa tabu, pvale mntru karegia tabu tsena. Ulo, mana pvanu leo tabu petsai pvale, lazima ni petsai ile utabu pvale, utabu lipeleke pvale ufanye changement hala. Ulo, yo nde i système na ifanya. Yaani ntsaka kulo kuesha, se évolue, yaani sipara fikira langina la ufanya. Ulo, narongoa mba borwa ni tabu lipetsai, ni tabu mhogo, nifanye variété, variété tizani. Makati yanu nidjuwe namna yahe hazi uka mndru nguhisi ukaya ani e marindi ne mihogo, mndru nguono hama zinu ziwalo pvoko zo urenga mna wakati. Sha huzitiya harumwa zinu pvoko zo enda haraka haraka pvanu. Na ngarishila hama ndo mwezi wa tsumu hau kabla he tsumu, mndru kapvadjaka amba hindru hata amba hindru. Apva mndru nguono namna zindrongo zilio, za bari hindru wakaufanya. Yaani, mana nafanya halo, yaani, mana pvanu wakati rudonu, pvanu wakati wa ntsaha nka utsisale, walo, yaani, untsu wakati wa mataba. Wakati unu halini, shunshiliwo pvasani kamwe ndo pvani nde lipetsa ilo. Be tsi profite, puisque pvwela mba tsina madji, nitie na mhogo. Unu mhogo, tsosisa pvwela mba nsero za pvapvo na pvapvo, siko obligé mhogo usite na mbi. Haraka. Harumwa emazamba mandrwadjina, ikao ngawe nayo, itsonda pvanu. Ziwalo ngofanywa namna inu yo, hau hunu utartibisha he namna inu, iho ngapvo namna zindrwadjina tsena? Yaani, puisque pvwela mba hoho wamu wabia marindi yo kamengi na mhogo, pvale wamtsifanya décoration. Be, toujours hoho wahingiyo tsopara mba décoration ya mafleur zo, comme d'habitude zo, ka wamtsijuvira pvo hanu amba pvosike mafleur. Sha iho kapvatsi zinu, zindru za haraka haraka zinu. Yaani, kapvatsi zinu za vite fait, vite fait zinu halini. Yaani, pvwa shintru amba sha mezi 6, pvwa na shintru sha mwaha. Apvaha ezindru zinu rizionao pvanu, mndru nguono le pitsai, mndru nguono e maputu, mndru nguono ezindru pvoko zo hurengea wakati hindri harumwa zinu, ziko ulatsa wakati mbapvi? Yaani zinu zini zitabo pvani, zini kazilatsa wakati. Mana zini mwezi ta mwezi. Ça dépend na mroze yo. Be mwezi ta mwezi lazima ni uvune. Uwe. Yaani wami nako tabu tamati be bon. Pvwela mba tsi tabu, leo tsi tabu tamati, mana tamati ufanya mezi 3. Pvao mezi 3 yo retard na wanadamu kila mntru adjiconcentre na ami, ntsahile, ntsahile, pvapvo, tsi préféré ntabu dwana zintru petsai, zini halini za haraka haraka. Pvanu mndru edo angalie nga mahalani tsa hunu, pvoko mndru nguhisi uka le petsai ngilo titi. Ngapvo tsala le sala huwa la diso pvereha ngapvo, pvanu wekuwala wakati mdzima hau pvanu huwala, wo uwala na upvuwa no uwala. Yaani système nifanyao pvale, wami pvale natabu pvale, ntsija nipvuwe, nregeze kamwe pvale, shintru shangina. Yaani tsipvendze pvwa ka vide amba pvale mntru asona amba pvwa vide. Be, comme d'habitude wahingiyo tsopara amba kapvatsi planche ilo vide. Tsopara amba ina shintru. Yinu, miri yinu, pvala yinu demba au Yo concombre. Concombre. E concombre yinu ngerengao wakati mezi mingapvi, hau maha mingapvi, hau ka mndru nguono, nguhisi ukaya e concombre ne le pitsai, hama kazitsudungana sawa. Mana déjà le pizza mndru ngono kama lazimu liwa pvasa déjà. Na hunu raha kapvatsi. Yaani yo harumwa suku 35, lazima nikamba shindru sho shitrende. Ça dépend, yaani na tsirongoa amba ça dépend na msikio wayo. Mana lazima numroze, umtraite, zile pia hale. Kutsu, ani kutsu latsa wakati uliho ngauna mazamba mendji, ko enda hula ruduje hunu uje ufanye zinu tsena. Yaani, comme d'habitude, wamtsidzia manhime rangu 5 heures, wamtsidzia ufanya sport, wami mntru wa sport, wamrongola Maradona, mana wami mntru wa sport. Manero wa Maradona wami mntru wa sport. Vavo muvendza kakula ukuesha, nifanye sport tu. Nde nipermettre amba ukuesha wami uviria pia zika, ili pare nangalia mba ividi ya menyeha ividi kakiri, ivo ndiza. Wami 6 heures nde niziao hazi. Maradona ngapvo wandru ambao kana mazamba ho yo ukiri ngauna madini mendji, sha katsurengwa, ni wandru kwatsudja warenga wenda warumia, yo kaya ma décoration, mamru fanyo mafulwe ribai. Ndrovi za iva na indrini, inu za bari ndru, uko urantsi zindru namna iyo. Yaani wami mana nilisha zindru, yaani it's a salad zurto. Yaani upande we zindru zo mana nizilishao. Yaani vani wasi wanadamu, vani rumbwa be karafanisiwa. Yaani wami wakati wami ntsojua nilishe shindru shangu, amba wakati ntsojua lo nifanye kana amba tsono masindza vale nsiyalisha nyonyi ya ale na jau. Wakati ntsojua nipvue, nitamanie wantru tu hale. Wakati ntsojua nipvue niudze. Welewa? Be wami ubue roho ne ona shindru shile shitrende shirengelea. Vale roho yo ubuha. Ye muhimu hazi tsi ketsufanyihe namna lazimu. Exact, ouais, ouais. Upande wa heze maputu. Mndru ngono ame maputu we kuya wala hakuwa ni ngayo sha katsi mendji ya made zindru djina. Za bari ndri kaitsu, katsina bei, ano wandru kwatsu ya hula nadi hauje. Yaani upande wa liputu hususwan, hususwan le liputu la beberu la tuli mndru bovu lini. Yaani lini pvasa ni kamwe wantru wasurumia engrais. Après wamtsurumia engrais. Mana tsi vendze na tabu putu, yaani ndezi engrais. Wela mba tsurumia engrais, na putu litsotsa litru engrais, vavo wami uko obligé tsi yala wa mwashite kuhale. Tsi siya tabu pare tsurumia engrais. Eka ndo dwanza angalie makati ya mwiso yanu kapvatsi mashuhuli. Na wakomori wendji wazoweya ukana zindru zinu handza wazirumia harumwa mashuhuli. Be sha ngapvwana midhwahirishwa na dola watiti, sha eze dola nkuu za harusi zila kazisufanyishiha. Kapvatsi perte ze hazi wandru ngwadjao toujours werenga mba hindru au ndini ipvunguza tsi nde namna yaka. Yaani, quand même ipvungudza, be toujours ihawa haleliyo, mana déjà wanadamu pia wandzea, kila mndru atsodja renge la riali 100, la riali 200, yaani juste la dagoni. Ana tandara hilindilia ne kavubuha mwatru wa horenga djengi, ajue a. Apvasa inu fikira ulo nayo hindri, harumwa ze hazi zinu, mana mndru ngono le pizza itsi lo lisa lihisa, ninga litrende. Apvo tsi ule apvo ngalidjo, djo kiri ulitowe leo maudu, enga una fikira utrendini apva heka ritowa le pizza yi. Yaani pvasa ni kama Jamson pia mba pvazunduka si vavo, pvasa ni towa le pizza ilo vavo. Dja ntabu nde laitue, dja ntabu na persil, na shirungu sha mani. Jamson atsifanya kama exemplaire, shirungu sha mani tsishale vale. Nde nako tester amba shitsokiri, netsipara amba c'est bon, shitsoheya. Shitsoheya. E pvanu pvwafinihwa leso pvanu ngapvo hindri? Yo mbeu, mbeu. Mbeu, yo mbeu ya laitue na, yo mbeu. Halafu yapvo kamdru ngufanya mbeu mpaka mdru ayihifadhwi namna ila au? Lone ka usifinikia ile. Yaani usifinikia ile pare irohore. Yaani wahifinikia pvale tso bali hampumu, itsoheya haraka. Oru wahibua eri itsongia pvale ketsoheya mbio mbio. Inu misomo ya husu za affaire zinu za eze mbeu. Mana rifikiri ka pvanu muhimu ndo udje uwale uangalie ishihe. Sha urudi ngo pango ze mbeu apvaha, pvo mndru ngwelo kana ngapvo utaalamu wa nyumeni, ika ukaridja kara uona, ihandani ra kara hadja pvanu. Toujours badala mama comme d'habitude, amba kakulo kuesha, i rythme isena na hu, hwangedzeha. Mwandoni dala amba nakorenga mbeu direct kamwe tu. Be lo djatsipara wakati amba lazima ni préparer mbeu yangu mwenyewe. Wa mpréparer pia, pvasa ni kamwe tsi préparer hule ni vavwari, ni rile ntabo pare nivale pia, zile pvasa ni tsi préparer. Na neka pvwa mtru atsaha unu mpréparer mbeu yontsi, hali yontsi, qualité yontsi ya mbeu, wa mtru shina ni mpréparer, mtru atsaha mbeu. Radja pvanu pvwaka mna hidza mbapvi hunu dahoni, apvaha mndru nguhisa manga pvo miri yapvunguza, marindi yapvunguza, za bari ndro wakaufanya namna inu. Yaani ndo kamba jardin, shinu sharongolwa jardin, yo pvendza hawa. Katsi remarqué mwando namba zundru kaza kukiri fete fete, mana afuka shidza. Tsi obligé tsitowa tsibua i place ile pare ivungi hawa tsivungudze imiri miri pia. Inajua na. Done kao sona weu, yaani pvaude pvamba tsivungudza pia imiri, tsibua na i shandza. Ho, ngapvo wanazidjana ikao hazi inu raha kwatsu amini Maradona. Hakika ngapvo maesha mema harumwa ye hazi inu ya mndru kinaya. Ani yake mkinaifu yake kado afili hana urenda ndrongo itso ndizo. Yaani ndali narongoa pvala mba pvasa nika mwerendo pvanu. Mana rapvola ye ankili, ile pare ritwalie. Mana wasi Mwezi Mungu aritukuza karisi sasa na nyombe, mbuzi zile pia. Leo, wamurongoa na urongoa mba, yaani sidji concentré na sirikali. Be sirikali wayi ana nyengi asifanyao. Ana, katsoshinda arenga pia mahazini. Na rilishe zikibri na huosa nkofu, risike shipvandre sha ntsi. Shini mtrume, shini sopelewa. Mtru asika shipvandre sha ntsi katsojua ajutsa. Na mi sumba na mfano wa ntrongo. Ntavadua untruntru. Weka parwa na maradhi haraka haraka. Utsojua dzisi ya madokteri, utsoambilwa. Ntavadua untruntru yenu ya montsini. Ata pvo ngwambo wandru wa gabili arudi. Yaani natsomia, kakula nivulishiyao. Alishira buzi ubogosi wa uosa zinkofu, atushe shipvandre sha ntsi, harimwa mwaha, atsoona trongo. Trongo. Maradona, ezinyasi wa jorni, kamana ngapvo mazambe kao karidja shinda rahenda. Mazambe kao katsina zinu sha marindi, mihogo, uzironesa pvanu ka toujours ze décoration, zo kaya harimwa mazamba yontsi. Ye, harimwa mazamba ho yayo ushinda hufanya hazi wakati hindri, yaani tsi nda hunu. Ndaiho mana hunu mndru ngono kana hunu ngiyo farudhi udje pvo tasi udje pvo djioni, ahandza ufanye ze homrozi ne za saya. She mazamba yayo ufanya hazi namnadje? Yaani mazamba yayo wamufanya programme. Mana leo ntsojua nike hunu pvo lamba hunu pvwa kapvatsi jua. Hunu ntsojua nibaki rangu asubuhi hata mpaka udjioni. Be hoho wamu ntsojua ningie 6 heures, taipara 10 heures, ningie pvwangina. À partir ya midi ntsojua nakatsi na, mana lo jua djengi. Pvao ntsojua nibamilie de hunu Ewa. Usiku kamili, eka kudjenda, eka hwende hula tasa ta midi, sha pvo tsuka ngoredjei ndo walale uvumwe. Wami tsidjo ulala. Yaani wami nahima 5 heures ya alfajiri. Ne swala subuhi tsi bouger vavo mpaka de 6 heures de ntsozie uhazi. Yaani tsojua, yaani harimwa imaesha yangu pia nienshiwo, wami tsidjo ulala mtsana, au tsidjo ntrini. Mana wami ntsa maesha mema. Ne elfoni, namutsa maesha mema elfoni nsumbuhe, ivo nde ntsoparao. Tsojua napara tu. Mana rambilwa amba, "فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله", yaani Mwezi Mungu mariziki yani, Mwezi Mungu karenga tu ahentsi, Mwezi Mungu avutsu, kakula tsahao, ahilawa, azungulie. Kula tsahao atsopara. Be mteke ntsi tu dagona fungu mihono, katsopara. Katsosha. Apvaha wadjo, ani ze conseil, mana pvanu ngapvo sirikali tsena. Ngapvo projet, ngapvo mali zivumbulwao makati ya mwiso yanu, mashababi wandzo wadjirume, wandru wafanya ze projet, mndru enda yaoneka ngudjo hundra, yashinda afanye zi hazi zahe. Yeba mndru hama ndawe ikao, hwandisa udjiruma pvatsina sirikali, ufanya hazi hata huwaswili daraja hama nda inu. Wandru pia sa ngwadjuao ukana inde hazi ufanyao. Eshitsongeza utsohenda wafanya ye demande pvaho hindri. Pvoko ngapvo wandru watsofanya hata ngwapvehao, wende warenge. Wewe usa ngofanyo, mana utsopveha ze demande hindri. Yaani, tsonsomi mwa shiteku pvandru wayo mana nde wamurongoa amba. Yaani pvalo wamvendza ntrongo yangu, anda nasome ntrongo, wamvendza nifanye tout parce que kama ni collaborer na ntrongo tsi zale zale. Mana bon, leo ntsojua nende pvale, nambilwa amba leo sirenga ini temps, halikada, halikada, waipara ujo vele zile zile, nende hule boja, tsili hasara mfano, wasi wanadamu, zo hijiri. Après wamuria ntrongo zo kamba pvale, yaani za tuhuma, ama nsiwa, mana mtsoenzi na iwa. Nde mana wamu préférer ntrongo zangu zisifanya tu weke tu, lokana haushashi be omwe, nisika fier ne ntrongo ile nifanyo pvale. Nde mana tsipvendze nangia harimwa projet nazo nazo pia. Eze ndrongo wadjo wambia waziri, mawaziri, mana ngapvo mawaziri wa hazi. Mhono wa hazi, ngapvo mawaziri wa dima, ngapvo waziri wa ulozi, ngapvo walimadji, ngapvo watsungadji zinyama. Halafu entsi ketsina hata ze ndrongoo izo. Kutsona mahala ni pvwalo dima la ntsi, kutsona wandru walelao mbe za sirikali, kutsona ando tsoka ende zisimu bahi, ministre de l'élevage. Halafu tsikandza, wewe udjo tekeleza ndrongoo hindri harumwa ze wizara izo, ili maudu ye mkomori yadjihisi uka kweli nge harumwa ntsi ilo na. Yaani upande wazo, yaani natsopvendza, na mana tsokia tamba unu ministre wa agriculture, de halo kamwe, be ministre tu be, karisona geste ya ndrongoo. Natsomia, ke mfano rudi hanyo hule, hanyo umwendze oho. Mana pvasani, sani duniani, shintru shilona, shitriyao mpesa, shintru shitriyao mpesa hususwani. Yaani pvasani ndrima na ulozi yo numéro 1 duniani pvasani kamwe ndo pvanu. Pvapvo leo, natsomia, mana wasi wantru watiti hususwani, hazi zatru ndo zo zuka mwe halo. De hulima, de hulowa, de hutsunga nyombe au mbuzi. Natsopvendza wantru ruduwao, madhwamana ruduwao, ha utukufu wao, warisaidie, yaani isikia hanyoni tu. Yaani warisaidie. Ridjo wasi wantru watiti, riévolue. Mana leo wao wapvapvo, be meso wasi de toujours rengerele. Na neka kawari yanyi sendzi ya lazima rivire, pvapvo ritsoka ma perdants. Oh, marahaba, mwanama Maradona, apvo nge watukufu, hama ndena mna ramonesani uka leo mwananyasi Maradona hashandji namna ya nyumeni, ili hwandza onese mbapvi ila hazi yahe. Ikao rika ridja pvanu rono ndrongoo zindrwadjina, leo ridja rihundru zindrwadjina. Mndru ngwelo kana pvo heni usiku ngubadili utaalamu wa hazi, ili yaheze dju, yaani ke thamani ile dima yahundre mba hindru na maesha mema. Nde mana rafanya kusudi leo ridje rangalie mbapvi wadjau, zila hazi ikao ndo yazitriyao harumwa ele daho linu, ha urekebesha zihazi zahahe za hena usiku.